Hello, agus fáil sé go tí Saorshuíomh, agus tá dealramh nua mar eicintíobh. Al seo amach bé blag againn, agus bé tú ábalta féicintéir na rudaí is nua a chur amuigh amach gach seachtain. Agus inniu tamid chun tús a chur le sraith fictúr, agus an aim atá leis na blagana seo ná chun an chud na sraith fictúr a dhéanamh an simplí ar fad. Ní na mítí géirí díarú ar na díní an óracha is féidir libh sib fécantéir an síomh in áitina eile agus dhóigh sib gach rud atá ag tasal déh an sin. Agus rud go mbíonn deacrachtaí gothíochta agus deacrachtaí fhaoríochta ag lucht an gnáth leibhéal, sé an rud a bhí na gceist againn inniu ná go gcuirimid na sraith fictúr amach ar bhealach ana éasca a thuiscint agus a úsáid. Mar sin go n-éirí libh agus má tá ceist agaibh is féidir i gcónaí ríomhfost a chur thugamsa agus an ríomhfost an sin hias agaibh agus go n-éirí libh agus aon rud atá ag taistil don scrúdú don saoire seo thugainn chur focal thugam agus déanamh ar nuireacht rud éigin ullmhú déobh. Slán!